Katakan Amin. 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 langsung saja, Pak. Ya, terima kasih Pak Hens. Ya, shalom, selamat malam Bapak Ibu yang hadir di dalam Zoom meeting malam hari ini. Selamat malam, Pak Tepano. Malam. Shalom, selamat malam. Teman-teman yang sedang mengikuti dan mendengarkannya melalui live streaming, melalui Facebook. Segala puji, kebesaran, keagungan, kemasyuran, hormat, kuasa, kemuliaan hanya bagi Allah Bapa yang bertata di surga. Amin. Dan bagi Tuhan Yesus Kristus yang ada di sebelah kanan Bapa di surga. Dan bagi Roh Kudus, Roh penolong, Roh penghibur, Roh kebenaran di tempat yang maha tinggi, sekarang dan sampai selama-lamanya. Kiranya damai, sejahtera, dan sukacita yang melampaui segala akal dan pikiran kita menyertai Bapak Ibu di dalam kebenaran dan kasih. Nah Bapak Ibu, saya harap juga malam hari ini kita mengalami satu lawatan daripada Tuhan. Kita juga mengalami kehadiran Tuhan, mengalami hadirat daripada Tuhan di dalam hidup Bapak Ibu. Karena saya percaya Bapak Ibu adalah orang-orang yang telah mengenal kebenaran dan hidup di dalam kebenaran. Dan kebenaran itu tinggal di dalam Bapak Ibu dan menyertai Bapak Ibu sampai selama-lamanya. Nah, apapun yang terjadi di dalam setiap kehidupan kita, itu adalah bagian-bagian dari hidup yang harus kita jalani. Jangan penuh sukacita. Dan saya percaya bahwa tidak ada bagian-bagian hidup yang Allah izinkan terjadi di dalam hidup kita, yang tidak memiliki maksud dan tujuan. Meskipun kita merasa itu sesuatu yang tidak baik menurut kita. Tapi saya percaya bahwa hidup yang Bapak Ibu sudah serahkan kepada Tuhan, sudah letakkan kepada Tuhan, maka segala sesuatu yang terjadi di dalam hidup Bapak Ibu itu seizin Allah, seizin Tuhan untuk mendatangkan kebaikan. Nah Bapak Ibu, malam hari ini kita akan kembali merenungkan firman Tuhan. Kita akan membahas firman Tuhan bersama-sama dan kita akan men-sharingkan firman Tuhan bersama-sama supaya Bapak Ibu yang hadir pada malam hari ini dan juga teman-teman yang sedang mengikutinya lewat live streaming semakin hari semakin memiliki iman yang teguh. Semakin hari semakin mengenal Allah. Semakin hari semakin mengerti akan kehendak Allah. Semakin hari semakin berkenan kepada Allah. Dan semakin hari semakin menjadi serupa dengan Yesus yang menjadi teladan kita. Dan semakin hari semakin disempurnakan dan menjadi sempurna seperti Bapa adalah sempurna. Nah Bapak Ibu, kita akan melanjutkan tema firman Tuhan yang sudah saya sampaikan 3 minggu berturut-turut dari tema firman Tuhan ini. Dan tema firman Tuhan ini adalah berjalan dalam anugerah Tuhan bagian yang keempat. Dan saya akan flashback, akan mengulang dan bagian-bagian firman Tuhan ini untuk kita dapat mengingatnya kembali. Dan malam hari ini kita akan menyaksikannya melalui klip video yang akan saya tayangkan dan Bapak Ibu bisa menyimak serta menyaksikan klip video tentang Rut ini. Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land of Judah. Elimelech and his wife Naomi left Bethlehem and journeyed to Moab, about a 3 or 4 day trek through the rugged mountains and arid plains surrounding the Dead Sea, and they were joined by their 2 sons, Mahlon and Chilion. Now Naomi and her 2 sons dwelled in the land of Moab for 10 years. Chilion married Orpah, and his brother Mahlon married a woman named Ruth.
and Naomi's husband, Elimelech, died there in Moab, leaving Naomi alone, with little more than memories of the way things used to be. And Ruth's husband, Mahlon, died in Moab, as did Chilion, Orpah's husband. Hearing that the famine in Judah has passed, Naomi and her daughters-in-law begin their journey to Bethlehem, Judah. Each step brings Naomi closer to home, but further from her closest loved ones, now laid to rest in a foreign land. זה לא בסדר, חזרו. שובו לעמכם, לבית אמותיכם במואב. עשית אני מחסד, עם אלה שאינם עוד איתנו. אלוהים ייתן לכם מנוחה. לא. לא נחזור למואב לעולם. אנחנו נעשה את המסע הזה איתך. לארצך ולעמך. למה? אני כבר זקנה מדי. לא אוכל להוליד לכן ילדים. לא אוכל להביא לכן בנים להינשא להם. הביטי בי. אלוהים לא היטיב עמי. מגיע לכן משהו טוב יותר. שובו לביתכן. It was the beginning of the harvest season in the fields of Bethlehem, and there was a wealthy landowner named Boaz who commanded his young men. Boaz was a family member of Elimelech, Naomi's husband who had died in Moab. This was going to be a good harvest. It was a time for diligence, knowing full well that famine could one day come again upon the land of Judah. נעמי, תני לי ואלך אל השדה ועל הקט. אולי ימצא חן בעיני אחד הקוצרים. כן, אני חושבת שכדאי. השדות שוב מלאים וזהובים, כמו בימים בהם נלקנו ללכת לשם אלימלך ואני, עם הילדים. הריח הזה עדיין משקר. כן, לכי ולקטי. Harvesting in the fields of Bethlehem began with the reapers. It demanded a strong back and a keen hand. From dawn to dusk, both men and women worked together under the watchful eye of their master. The custom was for the poor to follow the paid workers, gathering the few uncollected stalks of grain which remained scattered about the field. And Ruth gleaned in the field of Boaz. יברך אותך אלוהים. תודה. מי זאת הנערה הזאת? היא ממואב. באה לכאן עם נעמי, ביקשה ללקט. הייתה פה מעלות השחר. נערתי, תקשיבי, יישארי כאן. תמשיכי במעשייך, אל נא תלכי ללקוט בשדה אחר. יישארי כאן עם נערותיי. אני אצווה על הנערים שלא להתקרב אלייך. אדוני, למה אתה כל כך נחמד אליי? אני נוכריה. איך הבחנת בי בכלל? סיפרו לי על נאמנותך לנעמי. עזבת את אביך ואת אמך במואב ובאת לארץ שאינך מכירה.
אני אתפלל לאדוני, אלוהי ישראל, שיברך אותך. דיברת על ליבי כמו חבר, ואני איני אלא משרתת. בואי, חלקי עמנו פת לחם. מחר אנחנו נרד אל הגורן. תוודא שהכל מוכן כהלכה. ואני יכולה ללקט כאוות נפשה. קח את שני אלה. תניח אותם בשדה על ידה כך שתמצא אותם. כשזה יקרה, הם יהיו שלה. And so Ruth gleaned, gathering more than enough, and she brought some 20 liters of grain to her mother-in-law, Naomi. את צריכה בית, מקום משלך. שם תוכלי לנוח וליהנות משארית חייך. בועז יהיה הערב בגורן. אני רוצה שתפגשי אותו. אני רוצה שתלכי אל הגורן. שתקסימי אותו ביופייך, בריחך המתוק, אבל הישארי מכוסה עד שיסבע וירווה את צמאונו. כשישכב לנוח, קחי את הגלימה שלו ושכבי למרגלותיו. כל אשר תאמרי יעשה. And Ruth went down to the threshing floor and did as Naomi requested. Would this evening mark a turning point for Ruth and Naomi? Or would Boaz perceive it as an awkward scheme intended to manipulate him? Only time would tell. Only the Lord knew. In the evening, after Boaz had finished eating and drinking, he went down to the threshing floor with a merry heart. The barley and wheat season had been good to him. The threshing floor had brought forth grain in abundance. His workers had served him well. Even those who had gleaned among his fields had been thankful. This evening, Boaz was grateful to be counted among the many in Bethlehem who had been richly blessed by the Lord. Yes, on this night, Boaz would sleep well. Ever faithful, his nearby fire would provide its warmth. Ever friendly, the harvest moon would provide its light. And ever present, the Lord would provide his tender mercy and care. Ruth could hear her own heartbeat. Naomi had often told her about the God of Abraham, Isaac, and Jacob, about the children of Israel and miracles in the desert. Surely this occasion had to be orchestrated by the same Lord God of Israel. And Ruth uncovered his feet, and there she rested. And it came to pass at midnight that Boaz was startled. מי את? אני רות, אמתך.
אתה זוכר אותי? פרוס כנפך על אמתך. אתה הוא גואלי. רות. מברך אותך אלוהים ואת אישה טובה. כל כך הרבה גברים צעירים ממני בבית לחם. לא הלכת אחריהם. עשירים או עניים. אשת חיל. אל תפחדי. אני אדאג לך. כן, אני הוא גואלך, אבל יש גואל קרוב ממני. אולי הוא ירצה לגאול אותך. אם הוא לא ירצה, אני אגאל אותך. אני מבטיח לאחי אדוני. תישארי איתי כאן הלילה. תישארי כאן עד הבוקר. And Ruth lay at his feet until morning, arising early, lest she be recognized. אל תספרי על כך לאיש. בואי, תני לי את הצעיף שלך. בואי. And Boaz measured out 6 measures of grain and gave it unto Ruth, telling her to bring it home to Naomi. It was more than a kind gesture. It was proof that Boaz was concerned about Naomi's welfare and that he cared deeply for Ruth. קחי לך את זה. אני רוצה לשמוע הכל. ספרי מה קרה. תראי, 6 מידות שעורים. הוא אמר, קחי את זה לנעמי. Apa yang pernah saya sampaikan 3 minggu berturut-turut, yaitu pada minggu yang pertama, yaitu mengenai Kitab Rut pasal yang pertama, kemudian yang minggu yang kedua Kitab Rut pasal yang kedua, dan minggu yang ketiga Kitab Rut pasal yang ketiga. Nah, Bapak Ibu, malam hari ini kita akan melanjutkan. Kita akan merenungkan bagian-bagian firman Tuhan mengenai berjalan dalam anugerah Tuhan, bagian yang keempat. Dan ini adalah bagian terakhir dari Kitab Rut, karena Kitab Rut ini hanya terdiri dari 4 pasal.
pasal 4 ini merupakan karya dari Boas semuanya. Boas melakukan deal demi deal, melakukan negosiasi demi negosiasi. Boas tahu bahwa ada orang yang lebih berhak daripada dirinya untuk menembus. Boas tahu apa yang harus dilakukan menurut hukum. Dan Rut cuma diam saja dan hanya menunggu. Rut di dalam pasal ini tidak melakukan apa-apa. Seluruh pasal ini menceritakan tentang apa yang dilakukan oleh Boas. Dan Rut hanya diam saja dan menunggu. She just wait. Nah, Bapak Ibu, kita akan melanjutkan renungan malam hari ini dan kita akan membaca bagian-bagian firman Tuhan ini di dalam Rut pasal ketiga ayat 15b. Dan kemudian kita akan lanjutkan di dalam Rut pasal 4 ayat 1 sampai 8. Rut pasal 3 ayat 15b mengatakan, Rut pasal 3 ayat 15 mengatakan, sesudah itu pergilah Boas ke kota. Dan kemudian dilanjutkan di dalam Rut pasal 4 ayat 1 sampai 8. Rut pasal 4 ayat 1 sampai 8 mengatakan, ayat yang pertama, Boas telah pergi ke pintu gerbang dan duduk di sana. Kebetulan lewatlah penembus yang disebutkan Boas itu. Lalu berkatalah Boas, hai saudara, datanglah dahulu kemari, duduklah di sini. Maka datanglah ia, lalu duduk. Kemudian dipilihnyalah 10 orang dari para tua-tua kota itu dan berkata, duduklah kamu di sini. Maka duduklah mereka. Ayat yang ketiga, lalu berkatalah ia kepada penembus itu, tanah milik kepunyaan saudara kita Elimelek hendak dijual oleh Naomi yang telah pulang dari daerah Moab. Jadi, pikirku, baik juga ini kusampaikan kepadamu sebagai berikut. Belilah tanah itu di depan orang-orang yang duduk di sini dan di depan para tua-tua bangsa kita. Jika engkau mau menebusnya, tebuslah. Tetapi jika engkau tidak mau menebusnya, beritahukanlah kepadaku, supaya aku tahu. Sebab tidak ada orang yang dapat menebusnya kecuali engkau. Dan sesudah engkau, aku. Lalu berkatalah ia, aku mau menebusnya. Ayat yang kelima, tetapi kata Boas, pada waktu engkau membeli tanah itu dari tangan Naomi, engkau memperoleh Rut juga, perempuan Moab, istri orang yang telah meninggal, yang telah mati itu, untuk menegakkan nama orang itu di atas milik pusakanya. Lalu berkatalah penebus itu, jika demikian, aku ini tidak dapat menebusnya, sebab aku akan merusakkan milik pusakaku sendiri. Aku mengharap engkau menebus apa yang seharusnya aku tebus, sebab aku tidak dapat menebusnya. Ayat yang ke-7, beginilah kebiasaan dahulu di Israel dalam hal menebus dan menukar setiap kali. Setiap kali orang hendak menguatkan sesuatu perkara, maka yang seorang menanggalkan kasutnya sebelah dan memberikannya kepada yang lain. Demikianlah caranya orang mensahkan perkara di Israel. Ayat yang ke-8. Lalu penebus itu berkata kepada Boas, engkau saja yang membelinya, dan ditanggalkannya lah kasutnya. Nah, Bapak Ibu, di sini dikatakan, setelah Boas menyuruh Rut untuk menadahkan selendangnya, dan kemudian Boas memberi 6 takar jelai ke dalam selendang itu, sesudah itu, pergilah Boas ke kota.
Boas pergi ke pintu gerbang dan duduk di sana. Kebetulan lewatlah penembus yang disebutkan Boas itu dan dipanggilnya lah dia. Kemudian dipilihnya 10 tua-tua kota itu. Bapak Ibu, menurut kebiasaan orang Israel, di dalam kitab Imamat pasal 25 ayat 25, dikatakan, Imamat pasal 25 ayat 25 mengatakan, apabila saudaramu jatuh miskin, sehingga harus menjual sebagian dari miliknya, maka seorang kaumnya yang berhak menebus, yakni kaumnya yang terdekat harus datang dan menebus yang telah dijual saudaranya itu. Nah, Bapak Ibu, di sini diceritakan kemudian Boas melakukan deal demi deal, negosiasi demi negosiasi. Lalu berkatalah Boas kepada penebus itu, tanah milik kepunyaan saudara kita Elimelek hendak dijual oleh Naomi yang telah pulang dari daerah Moab. Jadi pikirku, baik juga hal ini kusampaikan kepadamu sebagai berita. Belilah tanah itu di depan orang-orang yang duduk di sini dan di depan para tua-tua kota bangsa kita. Jika engkau mau menebusnya, tebuslah. Tetapi jika engkau tidak mau menebusnya, beritahukan kepadaku, supaya aku tahu. Sebab tidak ada yang dapat menebusnya kecuali engkau, dan sesudah engkau, aku. Lalu berkatalah ia, aku akan menebusnya. Nah, Bapak Ibu, di sini dikatakan, aku akan menebusnya. Bapak Ibu, saya tidak bisa membayangkan bagaimana perasaan Boas pada saat penebus itu berkata, aku akan menebusnya. Tetapi kata Boas, pada waktu engkau membeli tanah itu dari tangan Naomi, engkau memperoleh Rut juga, perempuan Moab, istri orang yang telah mati itu, untuk menegakkan nama orang itu di atas milik pusakanya. Bapak Ibu, ketika dikatakan demikian oleh Boas, bahwa engkau memperoleh Rut juga, perempuan Moab itu, istri orang yang telah mati itu, lalu berkatalah penebus itu, jika demikian, aku tidak dapat menebusnya, sebab aku akan merusakkan milik pusakaku sendiri. Aku mengharap engkau menebus apa yang seharusnya aku tebus, sebab aku tidak dapat menebusnya. Nah, Bapak Ibu, akhirnya penebus itu mengharapkan Boas untuk menebus apa yang seharus ditebus. Lalu ditanggalkannya kasutnya sebelah. Nah, Bapak Ibu, menurut kebiasaan Israel, inilah kebiasaan dahulu di zaman Israel. Di dalam hal menembus dan menukar. Setiap kali orang yang hendak menguatkan sesuatu perkara, maka yang seorang menanggalkan kasutnya sebelah dan memberikannya kepada yang lain. Demikianlah caranya orang mensahkan perkara di Israel. Lalu penembus itu berkata kepada Boas, engkau yang membelinya. Dan ditanggalkannya lah kasutnya. Nah, Bapak Ibu, akhirnya Boas mendapat mandat untuk menebus tanah milik kepunyaan Elimelek yang dijual Naomi beserta dengan Rut juga perempuan Moab untuk menegakkan nama orang itu di atas milik pusakanya. Bapak Ibu, di dalam ayat selanjutnya, di dalam Rut pasal 4 ayat 9 dan ke-10 dikatakan, Rut pasal 4 ayat 9 dan ke-10 mengatakan, ayat yang ke-9, kemudian berkatalah Boas kepada para tua-tua dan kepada semua orang di situ, kamulah pada hari ini menjadi saksi bahwa segala milik Elimelek dan segala milik kepunyaan Kilion dan Mahlion aku beli dari tangan Naomi. Ayat yang ke-10, juga Rut, perempuan Moab itu, istri Mahlon, aku peroleh menjadi istriku.
untuk menegakkan nama orang yang telah mati itu di atas milik pusakanya. Demikianlah nama orang itu tidak akan lenyap dari antara saudara-saudaranya dan dari warga kota. Kamulah pada hari ini menjadi saksi. Bapak Ibu, di dalam ayat ini, Boas mengatakan, aku akan beli semuanya. Segala milik Elimelek dan segala milik Kilion dan Mahlon. Aku beli dari tangan Naomi. Boas katakan, aku akan tebus segala kematian, segala penderitaannya pada hari ini. I will redeem. Aku tebus semuanya dari tangan Naomi dan juga Ruth, perempuan Moab itu, istri Mahlon. Dan aku peroleh menjadi istriku untuk menegakkan nama orang yang telah mati itu di atas milik pusakanya. Demikianlah nama orang itu tidak akan lenyap dari antara saudara-saudaranya dan dari antara warga kota. Kamulah hari ini menjadi saksi. Nah Bapak Ibu, sejak saat itu di hadapan para tua-tua dan kepada semua orang yang di situ, Ruth dikatakan menjadi istri Boas. Untuk menegakkan nama orang yang telah mati di atas milik pusakanya. Kemudian Bapak Ibu, di ayat selanjutnya, di ayat yang ke-11, Rut pasal 4 ayat yang 11. Rut 4 ayat 11 mengatakan, dan seluruh orang banyak yang hadir di pintu gerbang dan para tua-tua berkata, kamilah menjadi saksi. Tuhan kiranya membuat perempuan yang akan masuk ke rumah itu sama seperti Rahel dan Lea, yang keduanya telah membangunkan umat Israel. Biarlah engkau menjadi makmur di Efrata, dan biarlah namamu termasyhur di Betlehem. Di ayat ini dikatakan, Tuhan kiranya membuat perempuan yang akan masuk ke rumahmu itu sama seperti Rahel dan Lea. Artinya apa Bapak Ibu? Artinya seluruh orang banyak yang hadir di pintu gerbang dan para tua-tua itu mengukuhkan legalitas dari perkara itu. Dan berharap Boas memperoleh anak lebih dari seorang. Sama seperti Rahel dan Lea bersama hamba-hambanya yang telah melahirkan 12 anak bagi Yakub yang telah membangun umat Israel. Lalu dikatakan, biarlah engkau menjadi makmur di Efrata dan namamu termasyhur di Betlehem. Bapak Ibu, semua ini tergenap pada saat kelahiran Tuhan Yesus di Betlehem Efrata. Dan nama Boas dan Rut pun termasyhur dan dicatat di dalam silsilah Yesus Kristus pada saat Yesus lahir dan menjadi juru selamat umat manusia. Nah kemudian di ayat selanjutnya, di ayat yang ke-12, Rut pasal 4 ayat 12 mengatakan, keturunanmu kiranya menjadi seperti keturunan Peres yang dilahirkan Tamar bagi Yehuda. Oleh karena anak-anak yang akan diberikan Tuhan kepadamu dari perempuan muda ini. Bapak Ibu, Peres ini adalah anak dari Tamar. Hasil dari tipu dayanya terhadap Yehuda. Hal ini saya tidak akan membahasnya, tapi Bapak Ibu bisa membacanya, kisahnya nanti di dalam Kejadian pasal 38. Dan Peres inilah yang menjadi leluhur daripada Boas. Dan tanpa ragu ini merupakan leluhur dari banyak orang di daerah Betlehem. Karena silsilahnya hanya menyebutkan 3 anak Yehuda, yaitu Shelah, Peres, dan Zerah. Dari siapa seluruh suku ini tuh? Kemudian di dalam Rut pasal 4 ayat 18 sampai 22 dikatakan, Rut pasal 4 ayat 18 sampai 22 mengatakan, inilah keturunan Peres. Peres memperanakan Hesron, Hesron memperanakan Ram, Ram memperanakan Aminadab, Aminadab memperanakan Nahason, Nahason memperanakan Salmon, Salmon memperanakan Boas, Boas memperanakan Obed,
Obed memperanakan Isai dan Isai memperanakan Daud. Bapak Ibu, dari silsilah ini sangat jelaslah sekarang bahwa yang menjadi leluhur dari Boas adalah Peres. Dan seluruh orang banyak yang hadir di pintu gerbang dan para tua-tua berharap Boas memiliki keturunan seperti Peres. Nah, Bapak Ibu, kemudian di ayat yang ke-13 dan ke-14, di situ dikatakan, Rut pasal 4 ayat 13 dan 14, ayat 13 mengatakan, lalu Boas mengambil Rut dan perempuan itu menjadi istrinya, dan dihampirinya lah dia. Maka atas karunia Tuhan, perempuan itu mengandung, lalu melahirkan seorang anak laki-laki. Ayat 14. Sebab itu perempuan-perempuan berkata kepada Naomi, terpujilah Tuhan yang telah rela menolong engkau pada hari ini. Ya mungkin sinyalnya kurang ya. Ya ayat 14 dikatakan, sebab itu perempuan-perempuan berkata kepada Naomi, terpujilah Tuhan yang telah rela menolong engkau pada hari ini dengan seorang penembus. Termasuklah kiranya nama anak itu di Israel. Bapak Ibu, kelahiran seorang anak bagi Rut merupakan karunia daripada Tuhan. Berkat daripada Tuhan. Tetapi orang-orang tetangga-tetangganya perempuan yang memberi ucapan selamat kepada Naomi. Yang menerima ucapan selamat adalah Naomi. Kenapa Bapak Ibu? Karena Naomi sekarang tidak lagi merasa sendiri di dalam hidup. Sebab Naomi sekarang telah mempunyai dalam tanda petik seorang anak. Melalui siapa nama Elimelek akan dilanjutkan. Dikatakan, terpujilah Tuhan yang telah rela menolong engkau pada hari ini dengan seorang penebus. Termasuklah kiranya anak itu sekarang di Israel. Nah kemudian Bapak Ibu, di ayat yang ke-15, ke-16, dan ke-17 dikatakan, Rut pasal 4 ayat 15-17 mengatakan, dan dialah yang akan menyegarkan jiwamu dan memelihara engkau pada waktu rambutmu telah putih. Sebab menantumu yang mengasihi engkau telah melahirkannya. Perempuan yang lebih berharga bagimu dari 7 anak laki-laki. Ayat yang ke-16. Dan Naomi mengambil anak itu serta meletakkannya pada pangkuannya. Dan dialah yang mengasuh. Ayat yang ke-17 dikatakan, dan tetangga-tetangganya perempuan memberi nama kepada anak itu. Katanya, pada Naomi telah lahir seorang anak laki-laki. Lalu mereka menyebut namanya Obed. Dialah ayah Isai, ayah Daud. Bapak Ibu, orang-orang tetangga-tetangganya perempuan yang memberi ucapan selamat kepada Naomi. Dan dia pun berharap melalui anak yang dilahirkannya itu. Maka jiwa Naomi pun disegarkan kembali. Dan dialah yang akan memeliharanya pada waktu rambutnya telah menjadi putih. Pada saat Naomi menjadi tua. Yang luar biasa Bapak Ibu. Yang memberi nama pada anak itu bukanlah Boas. Yang memberi nama pada anak itu bukanlah Rut. Yang memberi nama pada anak itu bukanlah Naomi, tetapi para tetangga-tetangga perempuan. Dikatakan pada Naomi telah lahir seorang anak laki-laki, lalu menyebut namanya Obed. Dialah ayah Isai, ayah daripada Daud. Nah, Bapak Ibu, kita akan kembali melihat, kita akan kembali menyaksikan cuplikan klip video yang kedua, bagian yang kedua
Dan ini menceritakan seluruh dari pasal 4 yang sudah saya sampaikan barusan. Silakan Bapak Ibu menyimak dan menyaksikan klip video ini. So Boaz went to the gate of the city, a common meeting place for those living in Bethlehem. And there he met the other kinsman redeemer, the one that Boaz to resolving the question as to who rightly should acquire Elimelech's land, and, more importantly, who should become Ruth's kinsman. In his heart, he cared for Ruth, but according to the custom of the day, he could not pursue her as he was not the closest living relative of Elimelech. His heart's desire could wither away here at the city gate. An important meeting such as this deserved a proper hearing by Bethlehem's most respected elders. None of them knew it, but they were about to witness a decision which would affect the future of all Israel. Boaz's good standing in the community couldn't help him here, nor could his wealth. It was all in the hands of the Lord. נעמי, שחזרה מארץ מואב, רוצה למכור את חלקת האדמה של אלימלך, אחינו. אני מציע שתקנה אותה. גאל אותה למען עניי הזקנים, היום. אתה הגואל הראשון, אני אחריך. אלימלך היה תמיד איש טוב. אדמתו הייתה עשירה ופוריה, כן. אני אגאל אותה. רק חשוב שתדע שברגע שאתה קונה את האדמה של נעמי, אתה קונה גם את רות, המואביה, אלמנתו של מחלון. מחלון היה בנה של נעמי, והשם שלו יישאר תמיד, לנצח, עם האדמה. אני לא יכול לרכוש את האדמה, זה יפגע באדמתי. אני מציע שאתה תרכוש את האדמה, אתה תגאל אותה, גם את האדמה וגם את רות. היום הזה כולכם עדיי, שקניתי את כל אשר לנעמי, שקניתי את כל אשר למחלון בכיליון, רות, אשר הייתה אשתו של מחלון, כעת היא חיה. ומהיום ואילך, כולנו נזכור את מחלון ואדמתו. אנחנו עדים, כולנו עדים. כן, נתפלל לאישה הזאת, שתהיה כרחל ולאה, תעשה לך משפחה גדולה, ותהיה לך כבוד גדול בכל בית לחם. כן, יהיה כך. אשריך. כן, יהיה רצון משפחך. Naomi's life has completely changed. Once overcome by despair at the loss of her husband and 2 sons, she's found new hope in the birth of Ruth's son. And the women of Bethlehem are equally delighted. יבורך האל שנתן לך גואל. אנו מתפללות ששמו גדול יהיה בישראל. תודה, בורכתי. תודה רבה. כפי שתטפלי בו, ישיב לך כגמולך, וכלתך רות, כמה שהיא אוהבת אותך, טובה היא לך מ7 בנים. There's reason for celebration here at the city's gate. A once tragic story has miraculously turned for the good. Heartbroken at the loss of her family while in Moab, Naomi has returned with her daughter-in-law Ruth and become a vital chapter in a love story for the ages. Ruth, ever faithful to Naomi and the God of Israel,
has gained a loving redeemer in Boaz. And now, on a little road in Bethlehem of Judah, they rejoice over the son of Ruth and Boaz. And they named the child Obed, meaning servant of God. Obed would become the father of Jesse, and Jesse would become the father of David, king of all Israel. Rejoice they should, and it's just begun here in this little town of Bethlehem. Nah, Bapak Ibu, itulah gambaran singkat mengenai pasal 4 ini. Sesudah Boaz mengambil Ruth menjadi istrinya, maka atas karunia Tuhan, Ruth mengandung dan melahirkan seorang anak. Dan orang-orang tetangga-tetangganya perempuan memberi dia nama Obed. Dialah ayah Isai, ayah Daud. Bapak Ibu, kalau kita perhatikan, silsilah ini ditulis kembali di dalam perjanjian baru. Dalam Injil Matius pasal 1, dituliskan mengenai silsilah Yesus Kristus. Mari Bapak Ibu kita akan baca dalam Injil Matius pasal 1 ayat 1 sampai 6a saja. Matius pasal 1 ayat 1 sampai 6a mengatakan ayat 1. Inilah silsilah Yesus Kristus, anak Daud, anak Abraham. Kemudian ayat yang kedua katakan Abraham memperanakan Ishak. Ishak memperanakan Yakub. Yakub memperanakan Yehuda dan saudara-saudaranya. Ayat yang ketiga, Yehuda memperanakan Peres dan Zerah dari Tamar. Peres memperanakan Hezron. Hezron memperanakan Ram. Ayat yang keempat, Ram memperanakan Aminadab. Aminadab memperanakan Nahason. Nahason memperanakan Salmon. Salmon memperanakan Boaz dari Rahab. Boaz memperanakan Obed dari Ruth. Obed memperanakan Isai. Isai memperanakan Raja Daud. Sampai ayat 6a saja. Nah, Bapak Ibu, inilah silsilah Yesus Kristus. Bapak Ibu tahu nggak ibu dari Boaz? Mungkin Bapak Ibu kaget. Dan selama ini tidak memperhatikannya. Dia adalah Rahab. Bapak Ibu tahu siapa Rahab? A prostitute. Seorang pelacur. Bapak Ibu mungkin ini mengagetkan Bapak Ibu. Masa sih ibu dari Boaz ini Rahab? Bapak Ibu tahu cerita Rahab? She is a well-known prostitute in Jericho. Rahab adalah seorang pelacur terkenal di Jericho. Bapak Ibu nanti, Bapak Ibu bisa membacanya dalam Alkitab, di dalam kitab Yosua pasal 2 ayat yang ke-6, kemudian ayat yang ke-17, kemudian di ayat 22 sampai 24. Nah Bapak Ibu, di dalam pasal 4 ini, Rut pasal 4 ini sebenarnya membicarakan tentang anugerah. Anugerah yang begitu besar. It is not what you do. Ini bukan yang Bapak Ibu lakukan. Tapi Tuhan yang melakukannya. Bapak Ibu, seringkali orang-orang Kristen, anak-anak Tuhan, murid-murid Yesus, pengikut Yesus, hanya bisa menghakimi, menghukum, menyalahkan kalau ada orang yang gagal di dalam hidupnya. Kamu sih salah. Kamu kurang beriman sih. Kamu harus bertobat. Dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Orang-orang Kristen, anak-anak Tuhan, murid-murid Yesus, pengikut Yesus, seringkali lebih ahli dalam hal menghakimi daripada menceritakan tentang anugerah Tuhan yang begitu besar yang diberikan oleh Yesus kepada orang-orang yang mengalami kegagalan. Bapak Ibu, mari kita kabarkan anugerah yang besar itu kepada orang-orang yang sedang mengalami kegagalan. Kepada orang yang sedang mengalami dan sedang berjalan dalam kegelapan.
kepada orang yang sedang menuju kepada kebinasaan. Bapak Ibu, sebentar lagi kita akan merayakan Natal. Hari kelahiran Yesus Kristus, Juru Selamat umat manusia. Mari Bapak Ibu, di momen Natal ini, kita ceritakan tentang anugerah Tuhan yang begitu besar bagi kita, umat manusia. Di dalam kitab Yohanes pasal 3 ayat 16 dikatakan, Yohanes 3 ayat 16 mengatakan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Inilah anugerah yang besar itu. Yesus telah lahir ke dunia untuk seluruh umat manusia. Dan setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Bapak Ibu, di dalam silsilah itu muncul Tamar. Dia bukan seorang wanita baik-baik. Rahab juga bukan seorang wanita baik-baik. Ruth, seorang wanita asing dari Moab. Dia adalah seorang anak kafir. Bapak Ibu, orang-orang ini kafir semuanya. Ini yang disebut the power of grace. Inilah kuasa anugerah itu. Anugerah yang begitu besar yang Tuhan ingin berikan kepada Bapak Ibu, Saudara dan saya. Bapak Ibu dikatakan, Salmon memperanakan Boaz dari Rahab. Boaz memperanakan Obed dari Ruth. Obed memperanakan Isai. Isai memperanakan Raja Daud. Raja Daud memperanakan Salomo dari istri Uria. Bapak Ibu tahu, another woman, seorang wanita lain lagi. Dia adalah Bathsheba, istri Uria, yang membuat Daud gagal di dalam hidup. Tapi karena Daud bertobat, Daud tahu apa itu kegagalan. Dia tahu apa itu dosa perzinahan. Dan ketika dia mengakui kesalahannya, mengakui dosa-dosanya, mengakui kegagalannya di dalam hidup, Tuhan mengatakan, aku nggak malu mengakui engkau sebagai yang kukasih. Daud adalah seorang yang dikasihi Tuhan. Bapak Ibu, Daud melahirkan Salomo dari Bathsheba, istri Uria. Dan Alkitab mencatat, Tuhan memperhitungkan orang-orang yang hidupnya berantakan. Tuhan memperhitungkan orang-orang yang hidupnya gagal. Tuhan memperhitungkan orang-orang yang masa lalunya gelap. Kemudian Salomo memperanakan Rehabia. Rehabia memperanakan Abi. Abia memperanakan Asa. Asa memperanakan Yosafat. Dan dari keturunan itu semua lahirlah Yesus Kristus. Dan Bapak Ibu bisa membacanya di dalam Matius pasal 1 ayat 1 sampai 17. Bapak Ibu, malam ini saya nggak tahu masa lalu Bapak Ibu yang hadir di dalam Zoom meeting malam hari ini, atau teman-teman yang sedang mendengarnya lewat live streaming melalui Facebook. Tapi ada satu berita baik, ada satu kabar baik, ada satu perkara yang luar biasa, yaitu satu kehidupan dalam anugerah penembusan Tuhan. Jangan pernah membuat diri Bapak Ibu dihukum oleh kebodohan Bapak Ibu dan tidak mengerti anugerah yang besar ini. Dari Moab, Ruth akhirnya mengalami perjumpaan dengan Boaz. Dari hidup kekurangan, dia mengalami hidup yang penuh berkat dan melimpah. Dari hal yang malu, Ruth mengalami kemuliaan yang luar biasa. Dari orang yang tidak dikenal, tidak diketahui,
sampai semua orang mengenal. Ruth hidup dan berjalan dalam anugerah Tuhan. Ruth hidup dalam belas kasihan Tuhan. Ruth hidup di dalam kemurahan Tuhan. Ruth hidup dalam anugerah penebusan Tuhan yang luar biasa. Dari sebuah covenant, dari sebuah perjanjian, dan melalui karakter proses, kemudian hidup di dalam komitmen. Akhirnya Ruth berjumpa dengan anugerah yang begitu besar. Anugerah yang luar biasa. Bapak Ibu, malam ini kita diajak untuk berjumpa dengan penebus. Dari Boaz lahir Obed, yang artinya to serve, untuk melayani. Dari Obed lahir Isai, artinya seseorang yang, someone who. Dari Isai lahir Daud, yang artinya Bilal. Jadi Obed, Isai, Daud artinya to serve someone who Bilal. Artinya untuk melayani seorang yang dicintai. Dialah Tuhan. Jadi Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu merenungkan kembali nama-nama dari silsilah tadi, kitab Rut ini diakhiri dengan silsilah di dalam Rut pasal 17, 18 sampai 22 tadi. Artinya apa Bapak Ibu? Just one point. Hanya satu hal. Dan Tuhan tahu. Ini loh, keturunan kamu. They all bad. Semuanya itu buruk. Tapi hari ini, aku mau tebus semuanya. Aku tebus semuanya itu karena aku penebus yang setia. Bapak Ibu, malam hari ini, mungkin Bapak Ibu pernah mengalami kegagalan dalam hidup Bapak Ibu. Bapak Ibu pernah mengalami masa-masa yang suram di dalam hidup Bapak Ibu. Bapak Ibu pernah mengalami hidup di dalam kegelapan. Bapak Ibu pernah mengalami sakit penyakit. Bapak Ibu pernah mengalami apapun juga di dalam hidup Bapak Ibu. Malam hari ini, Tuhan berkata, aku mau berjumpa dengan engkau. Aku mau menebus hidupku dari segala kegagalan, dari hidupmu yang gelap, dari sakit penyakitmu, atau dari apapun juga. Dari segala kematian, aku akan tebus engkau dari semua itu. God bless you all. Amin. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Pak Hen, sampai di sini renungan malam hari ini. Silakan Bapak Ibu yang mau menambahkannya atau mau bertanya, nanti Pak Hen akan menjawab. Terima kasih, Tuhan memberkati. Terima kasih Pak Stefanus. Puji Tuhan ya. Ini temanya pas, sudah mau Natal ya. Hai dunia gembiralah. Ayolah. Bersukaria. Rajamu di hatimu, terimalah bersama bersyukur, bersama bersyukur, bersama-sama bersyukur. Sebulan lagi Pak En. Tinggal 3 minggu lagi. 12 hari Pak. Natal. Kurang dari 2 minggu, Desember. Kan tanggal 24. Mulai tanggal 1 Pak Daniel, udah ada pelayanan. Ya. Wah, tanggal 1 mulai ya? Iya. Boleh. Mulai, pokoknya masuk Desember langsung. Mantap juga. Luar biasa ya. Singkapan firman malam hari ini ya. Dari